Banghini aning kemepik abangphu virwar lapen Bithilangso kacheleng adolong kasemar pong. Aruni phai forni Bithilangso lapen virwar kacheleng adolong Chamangrong pi Memorial English School Principal Sir Moneshwarong pilapen Vice Principal Semsingkro alang letum Banghini methang chochi sele private school ka chuthana bainong pen kasemar pong. Jasemet virwar hawara hin pen Bithilangso kai bongkro kacheleng adolong kai kilo kacharli osamaran parta beha bepar keso kiun ia tum ke dam ke bang kahelat vera dolong arji ding plui pen kahino ke bak era jok pen nang na kesung cecak nang ren tilu lason si komat ne ke skuti langroi klochui ta dolo komat ne ke cycle pen langroi klochui la puson kesung pen nang an cecak nang ren tilu bonta karibi anglong autonomous council ke charia tumta langprong alang etum Banghini ke dam ke bang kahelat kesung theglong si methang lo ke chuthana bainong chochi selesi labangso dolong rada phan semar pilu lapen labangso long ke cherabdun lake Chamangrong pi Memorial English School along ke charli osmara parents atum cherabdun si dolong semar patang panlu alang letum hin pen puthot local MSc em lunsing teron lapen nomati constituency local MSc em ritezing hialang letu aphan prabjin pen ke thirklu ga dolong nang semar pipon serak tha pusika chuningri padapon news desk report Malang news. Litum kelang bom lagi Malang News 24/7 hampang aparman klar da kabirta.